Aspetta, io ti conosco Mi dispiace, ma non posso stare appresso a tutti i miei fan Prendi un autografo e battene Nessuno sbaglio, sei ricercato, pagherai per i tuoi crimini Cosa? Cazzo, alla fine mi avete beccato Ma io non mi arrendo così facilmente Preparatevi ad un duro scontro Oh, somewhere over the rainbow Way up high And the dreams that you dream of Once in a love abide Oh, somewhere over the rainbow Bluebirds fly And the dreams that you dream of Dreams really do come true Someday you wish upon a star Wake up where the clouds are far behind Be where trouble melts like lemon drops High above the chimney top That's where You'll find me Oh, somewhere over the rainbow Bluebirds fly Bluebirds fly And the dreams that you dare to Oh, why, oh, why can't I High, high, oh, why, oh, why, oh Someday you wish upon a star Wake up where the clouds are far behind Be where trouble melts like lemon drops High above the chimney top High above the chimney top That's where You'll find me Oh, somewhere over the rainbow Way up high The dreams that you dare to Oh, my, oh, why Oh, my, oh, why, oh, why Oh no, per di direttina. È finita la musica della vita. Ne metto subito un'altra, state manzi. Oh no, per di direttina. Oh no, per di direttina. I like the dark and the beauty to myself. What a wonderful world. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.